Михаил Игнатьев паян Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн председателӗпе Сергей Мальцевпа тата Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющипе Юрий Бычковскийпе тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енре кредитсем парас тӗлӗшпе Перекет банкӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Депозитсем те ӳсеҫҫӗ. Ку халӑх шаннине пӗлтерет терӗ вӑл. Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн председателӗ Сергей Мальцев финанс организацийӗпе республика правительстви хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑну тахҫанах ҫирӗпленнине каларӗ. Паян бизнеспа влаҫӑн пӗр ҫыхӑра ӗҫлемелле. Ун чухне ҫеҫ ҫӗршыв аталанӗ. Калӑпӑр, халӗ ҫӑмӑллатнӑ кредитсем пани ҫынсене те ҫурт-йӗрпе, бизнес аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама май парать, экономика та аталанать. Шӑпах кун пирки Чӑваш Ен регион экономики валли инвестици тата инфратытӑм йышӑнӑвӗсем конференцире калаҫрӗҫ. Кризисра пурӑнма вӗренес тӗллевпе ҫӗнӗ шухӑшсем те пулчӗҫ кунта. Ытти регион тӗслӗхӗсене те пӑхса тухрӗҫ. Калӑпӑр, Единая Россия парти пуҫарнипе ҫӗршывра Нацин инновациллӗ тытӑмӗ проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн пуҫаруллӑ проектсене аталантарма палӑртнӑ. Уҫӑ влаҫ проект вара халӑхӑн 94 процентне тӗрлӗ хута тӗрлӗ пӳлӗмрен пӳлӗме ҫӳремесӗр илме май пачӗ.